Shalom. G'uiˬsha ve dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon awˬ shinˉ nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve nyi ma co ha leh a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'oˆ hk'a biˇ gaˬ la piˇ-oˆ tehꞈ, bon naꞈ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2025 hk'awꞈ February ha pa 14 nyi, shiˉ peuˬ ngaˇ nyi, laˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ ve 18 maˬ ka naˉ 22, Tawˇ naˉ ve liꞈ 18 ka naˉ 22. Awˬ miˇ ma ca g'a ve chaw lehˬ, daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ca g'a taˍ ve yoˬ. Chi lehˬ, G'uiˬsha yawˇ awˬ pon dawˇ nyi piˇ ve teˇ ceuˬ yoˬ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve nyi kuˇ. Yaꞈ nyi lehˬ, Valentine Day tehꞈ k'oˆ chehˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ nyi chi ve htaꞈ te chehˇ ve, leuˉ leh yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ k'o, haꞈ ve chaw teˇ hpaˍ ve awˬ nyi tehꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ laꞈ shawˍ piˇ daꞈ ve, dawˇ nawˇ tuˬ te daꞈ ve, hk'a shuˍ shuˍ yehˬ k'a hk'aw ve awˬ hpawˇ awˬ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ a shu yawˇ haꞈ ve htaꞈ hpeuꞈ maw piˇ g'a tuˬ, laꞈ shawˍ piˇ chehˇ ve awˬ nyi teˇ nyi kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi Valentine Day le, chi Valentine k'oˆ ve chaw cawˬ buˇ lonˉ bon maˍ paˍ shaꞈ lonˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ awˬ hk'aw leh Roˉmaꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo awˬ liˇ teh ve hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ yehˬ k'a maˇ g'a ca, maꞈ bawˆ kuiˬ lo g'a k'ai ve tehꞈ k'oˆ ve awˬ yanˇ htaˇ, awˬ pa awˬ e maˇ dawˇ cawˇ ve pa taw maˇ k'oˆ, mvuhˇmiˬ awˬ liˇ htaꞈ pa taw maˇ heuˆ daꞈ hpehꞈ ve teˇ hpaˍ htaꞈ gawˬ lehˬ gawˬ lehˬ te laꞈ k'awꞈ toˆ piˇ ve, yehˬ k'a hpehꞈ la tuˬ te piˇ ve pa taw, awˬ lawn chi htaꞈ shiˍ htaˇ yawˇ a shu tiˇ pehˍ piˇ ve, ca taw haꞈ ve chaw teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi hk'e ve awˬ yanˇ htaꞈ Valentine Day tehꞈ shawˍ leh awˬ hk'aw leh, haꞈ ve chaw awˬ nyi tehꞈ k'oˆ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw lo hpeuꞈ maw laˇ ve yehˬ ca k'a ca ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh yaꞈ nyi a ciˉ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpaˍ g'aꞈ chaˍ g'aꞈ ca na nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui k'oˆ maˍ laˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ heuˆ daꞈ daꞈ ehˍ te leh teˇ geh chehˇ ve chaw lehˬ, living together k'oˆ naˉ ne laꞈ k'awꞈ maˇ toˆ toˆ teˇ geh chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ chi aˬ laˬ hk'e 100 g'aˇ k'o 80 g'aˇ chi, yawˇ hui teˇ geh chehˇ a ve yawˇ ve awˬ chawˇ maˇ heuˆ heuˆ ehˍ ve awˬ chawˇ chi le. Yaꞈ hk'aˇ teˇ geh chehˇ ve teˇ geh zuhꞈ ve, chi ve teˇ hpaˍ chaw yaˇ miˇ ma chaw 100 g'aˇ k'o 80 g'aˇ chaw, yawˇ ve awˬ chawˇ chi ve htaꞈ yawˇ ve awˬ hpawˇ tehꞈ shawˍ ve ceˇ, awˬ hpawˇ hpehꞈ la tuˬ dawˇ law a ve law ceˇ. K'o chi hk'e ve awˬ hk'aw lo hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ k'awꞈ na nyi htaˇ, hawˉ hk'aˆ paˍ 100 g'aˇ k'o 12 g'aˇ hk'e ceh, yawˇ geh teˇ geh zuhꞈ ve teˇ geh chehˇ leh chehˇ ve yaˇ miˇ ma chi a, yawˇ ve awˬ miˇ ma hpehꞈ la tuˬ dawˇ a ve chaw 12 g'aˇ tiˉ cawˬ law ceˇ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ maˇ heuˆ daꞈ sheˍ htaˇ le, teˇ geh chehˇ ve pa taw yaˇ hu e leh, yaˇ cawˬ ve pa taw yehˬ k'a g'a taiˍ ve teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Laˇ huˍ hkawˇ k'o guiˇ yaꞈ maˇ yaꞈ ve naˉ, bon hpawˇ yehˇ ve le, guiˇ yaꞈ maˇ yaꞈ ve k'oˆ ve chaw, haˉ chaw haˉ paˆ te leh yaˇ hu e ve pa taw g'a heuˆ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, 100 ceh heuˆ daꞈ k'o, aˬ laˬ hk'e 60 ceh chi a, yehˬ k'a maˇ yeˬ leh hpaˆ daꞈ k'ai ve law k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ hk'e k'o, maˇ heuˆ daꞈ kaꞈ teˇ geh chehˇ ve, heuˆ daꞈ kaꞈ k'awꞈ hpaˆ daꞈ ve teˇ hpaˍ chaw yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve awˬ yanˇ, aˬ htoꞈ ma pa taw chi hk'e hpehꞈ la ve le. G'uiˬsha yuˬ ceh piˇ a ve nyi kuˇ maˇ heˆ ve pa taw hpehꞈ la ve yoˬ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ moˍ cawˬ ve ceh ceh, chaw yaˇ geh lo haꞈ ve cawˬ chehˇ tuˬ yoˬ. Mvuhˇ naw ma lehˬ moˍ g'a cawˬ ve yoˬ. Chaw yaˇ lehˬ haꞈ ve g'a cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw haꞈ ve k'oˆ ve chi cawˬ ve pa taw, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ leh heuˆ daꞈ ve k'oˆ ve chi g'a cawˬ la ve. Yaꞈ hk'aˇ, haꞈ jaˇ leh kaꞈ maˇ g'a daꞈ ve kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve htaꞈ shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Maˇ hkawˇ k'o chi daiˇ leh maˇ nyaˇ. Haꞈ jaˇ k'oˆ a kaꞈ maˇ g'a daꞈ ve awˬ ceh hk'a biˇ cawˬ ve lehˬ, maˇ caˇ maˇ dawˬ mvuhˇ shawˉ mvuhˇ hpeuꞈ kaꞈ teˇ geh tiˉ hpu mawˬ chehˇ a ve mawˬ kaꞈ a loˇ chi ve lehˬ, maˇ g'a caˇ tuˬ ve maˇ htaꞈ chi leh g'a caˇ ve yoˬ le. Mvuhˇ toˍ miˬ toˍ hpehꞈ ve a shu kaꞈ shiˍ a ve dawˇ a ve kaꞈ, maˇ g'a daꞈ ve kaꞈ hk'a biˇ cawˬ chehˇ law. Chi pa taw chi hk'e te haꞈ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ lawn dawˇ nyi htaˇ chaw shehˆ moˍ cawˬ le. Awˬ lawn peu teˇ moˍ chi a, haꞈ uˉ ma k'oˆ lo naˉ ne le, awˬ lawn peu haꞈ ve chi uˉ tuˬ first love hpehꞈ ve, haꞈ uˉ ma cawˬ taˉ ve chaw teˇ hpaˍ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ maˇ awˬ ve haꞈ uˉ ma cawˬ ve yoˬ, haꞈ uˉ paˍ cawˬ ve deˇ deˇ yoˬ le. Awˬ lawn peu taˍ haꞈ ve cawˬ ve. Chi pa taw aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la, awˬ lawn peu haꞈ taˉ ve chaw htaꞈ awˬ hawehꞈ uˉ g'a awˬ kaꞈ maˇ leuˇ ceˇ. Haꞈ uˉ ma htaꞈ awˬ hawehꞈ uˉ g'a awˬ kaꞈ maˇ leuˇ tehꞈ k'oˆ ve pa taw yaꞈ nyi chaw mawˇ teˇ hpaˍ dawˇ a nyi yoˬ laˇ maˇ heˆ laˇ. Nawˬ yaˇ miˇ haˉ, nawˬ chaw haˉ awˬ lawn peu taˍ haꞈ jaˇ taˉ ve teˇ g'aˇ chi, yaꞈ nyi nawˬ awˬ hawehꞈ uˉ g'a awˬ kaꞈ dawˇ nawˇ chehˇ sheˍ k'o, tawˇ chi teˇ hkawˇ lehˬ cawˇ ve yoˬ hehˉ. Chaw teˇ g'aˇ le le haꞈ uˉ ma cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve. Nyiˇ moˍ teˇ moˍ k'o hk'a leh, haꞈ jaw ve chaw, haꞈ taˉ jaw ve chaw, Haꞈ taˉ jaw ve chaw lehˬ hk'a biˇ cawˬ ve pa taw, chi hpaˇ mehˆ hpfuhˇ maˇ jaˇ, nyi ma maˇ jaˇ, chi hpaˇ chi ma mehˆ hpfuhˇ maˇ jaˇ, chi ma nyi ma maˇ jaˇ, chi hpaˇ chaw yaˇ miˇ haˉ maˇ jaˇ, chi ma chaw haˉ maˇ maˇ jaˇ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ chi cawˬ la ve chaw aˬ htoꞈ ma pa taw le. Haꞈ jaw taˉ ve hk'a biˇ cawˬ ve le. Haꞈ jaw taˉ ve laꞈ naw teˇ paˇ teˇ nyi shehˆ awˇ ngaˇ hkawꞈ suhˉ k'awˇ teˇ chi awˬ leuˉ cawˬ paˍ kaꞈ cawˬ ve, laꞈ naw teˇ laꞈ sheh teˇ paˉ ceh cawˬ kaꞈ cawˬ ve k'oˆ gaˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le kaꞈ haꞈ jaw taˉ ve chaw hk'a biˇ cawˬ ve. Awˬ tehˬ awˬ na haꞈ ve maˇ heˆ pa taw, teˇ taweh haꞈ aˉ k'o jehˇ ve, teˇ taweh haꞈ aˉ k'o jehˇ ve, haꞈ jaw taˉ ve kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve chi hk'e kaꞈ teˇ moˍ cawˬ ve g'a mawˬ ve yoˬ le. K'o shehˆ moˍ teˇ moˍ yuˬ law k'o hk'a leh, G'uiˬsha piˇ laˇ ve nyi kuˇ htaꞈ yehˬ k'a hpehꞈ ve le. G'uiˬsha yuˬ ceh, G'uiˬsha yuˬ ceh laˇ ve nyi kuˇ k'oˆ lo naˉ, ngaˬ hui bon hkawˇ chi awˬ, Hkriꞈ yaˇ ve bon hkawˇ chi awˬ, awˬ hpawˇ miˇ ma hui daꞈ ve awˬ miˇ ma g'a ve k'o nyi kuˇ g'a ve k'oˆ ve law le. Nyi kuˇ k'o chaw yawˇ hk'aw tawˆ-e ve yawˇ geh k'awꞈ gaˬ la ve chi, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hui daꞈ htaˇ k'o, nyi kuˇ k'oˆ ve yoˬ. Chi htaꞈ G'uiˬsha yuˬ ceh laˇ ve nyi kuˇ tehꞈ k'oˆ ve, chi teˇ hpaˍ chi awˬ, teˇ hpaˍ hpaˍ haꞈ uˉ ma hpehꞈ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ hpaˍ hpaˍ haꞈ ve jaw ve chaw kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ maˇ htaꞈ maˇ cuˇ cuˇ-e ve, haꞈ kaꞈ maˇ haꞈ, haꞈ uˉ ma kaꞈ maˇ heˆ, naꞈ uˉ kaꞈ maˇ te, tawˇ kaꞈ maˇ yaw daꞈ jaw jehˇ kaꞈ, yehˬ k'a ca hpehꞈ ve kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve chi pa taw, G'uiˬsha yuˬ ceh ve yehˬ k'a k'aw laˇ k'o haꞈ uˉ ma kaꞈ maˇ heˆ, haꞈ jaw taˉ ve kaꞈ maˇ heˆ ve chi kaꞈ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ haꞈ uˉ ma G'uiˬsha yuˬ ceh laˇ ve kaꞈ cawˬ ve, haꞈ jaw taˉ ve, haꞈ jaw haꞈ jaˇ ve G'uiˬsha yuˬ ceh laˇ kaꞈ cawˬ ve, maˇ haꞈ haꞈ te yuˬ ceh piˇ pa taw yehˬ k'a hpehꞈ ve kaꞈ hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve le. Ca taw haꞈ ve teˇ ceuˬ chi tcuhˉ kuiˬ naˇ jaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ k'oˆ loˬ le, yaˇ ehˉ htaˇ k'aꞈ taˍ leh, teˇ ceuˬ k'o teˇ chi awˇ ngaˇ hk'awehꞈ yaˇ miˇ haˉ yehˉ taꞈ hpehꞈ la taˍ leh, awˬ hpawˇ heuˆ a ve kaꞈ yaꞈ nyi hk'a gaˬ yehˬ k'a yeˬ chehˇ ve hk'a biˇ cawˬ ve le. Teˇ chi suhˍ hiˉ hk'awꞈ hk'aˆ paˍ k'o teˇ chi hiˉ hk'awꞈ k'awˇ hk'awehꞈ ceh teˇ shiˍ kaꞈ awˬ miˇ ma heuˆ leh yaꞈ nyi hk'a gaˬ suhˍ chi hk'awꞈ hpaˇ ve hiˉ chi hk'awꞈ hpaˇ hk'a gaˬ kaꞈ teˇ geh awˬ hpawˇ myaˇ g'a chehˇ ve kaꞈ cawˬ chehˇ ve. Te ma pa taw le, G'uiˬsha yuˬ ceh ve pa taw, yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ hpaˍ k'o mawˇ la htaˇ le, 30 hk'awꞈ htaˇ kaꞈ maˇ g'a sheˍ, 35 hk'awꞈ maˇ g'a sheˍ, 40 hk'awꞈ htaˇ awˬ hpawˇ g'a ve awˬ miˇ ma g'a ve, 50 hk'awꞈ htaˇ awˬ hpawˇ g'a ve awˬ miˇ ma g'a ve teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, teˇ hpaˍ k'o awˬ hpawˇ caˇ miˇ caˇ k'oˆ ve, chi teˇ caˇ heuˆ aˉ leh suh ve, oˇ teˇ caˇ k'awꞈ heuˆ leh teˇ geh k'awꞈ chehˇ ve, hpawˇ caˇ miˇ caˇ k'o chaw mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma heuˆ daꞈ ve htaꞈ hpehꞈ ve pa taw leh, nawˬ yaˇ ngaˬ yaˇ k'awꞈ te laˇ htaˇ lehˬ awˉ lawˉ peuˇ heuˆ a ve tiˉ k'o maˇ shuˍ law tehꞈ k'oˆ daꞈ mawˬ. Chaw shu k'oˆ daꞈ ve, a shu k'oˆ g'uiˬ hkawˇ g'a kaˇ ve, yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ hpaˍ maˇ heˆ. Hpawˇ caˇ miˇ caˇ k'oˆ kaꞈ haꞈ puiˉ jaˇ ve hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve. K'o yehˬ k'a teˇ hpaˍ chi awˬ le, oˇ gaˇ ve chi hk'e htaˇ kaꞈ heuˆ daꞈ leh yehˬ k'a yaꞈ nyi hk'a gaˬ yeˬ chehˇ ve teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, a shaꞈ mawˇ la leh la paˉ yaˇ maˇ cawˬ puiˉ htaˇ haꞈ daꞈ leh heuˆ daꞈ leh teˇ geh chehˇ a ve maˇ k'oˆ, le hpawˇ caˇ miˇ caˇ g'a hpehꞈ leh awˬ hpawˇ miˇ ma heuˆ daꞈ ve maˇ k'oˆ, G'uiˬsha yuˬ ceh piˇ ve yehˬ k'a hpehꞈ tuˬ ve chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha yuˬ ceh piˇ ve yehˬ k'a. Yaꞈ sheh k'ai taˍ ve tawˇ naˉ ve ka naˉ ve 18 ka naˉ 22 awˬ hk'aw lo tiˉ k'o awˬ hk'aw leh, awˬ miˇ ma ca g'a ve chaw lehˬ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ca g'a taˍ ve yoˬ. Chi lehˬ G'uiˬsha yawˇ awˬ pon dawˇ nyi piˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hpawˇ ca g'a ve maˇ k'oˆ law mehˍ le. Chi pa taw awˬ miˇ ma ca g'a ve k'o, hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ g'aˇ chi yawˇ daꞈ ve yehˬ shehˍ ma htaꞈ ca g'a k'o, yawˇ awˬ pon G'uiˬsha dawˇ nyi piˇ ve k'oˆ ve naˉ. Awˬ lawn k'o, cheuˬ ve hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ g'aˇ hk'awꞈ nawˉ paˇ awˬ k'oˆ ve chaw yaˇ miˇ ma hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ ve, yawˇ jaˇ ve hawˉ hk'aˆ paˍ hk'awꞈ nawˉ kaꞈ yaˇ miˇ ma chehˇ a ve, cheuˬ jaˇ ve hawˉ hk'aˆ paˍ hk'awꞈ nawˉ kaꞈ yaˇ miˇ ma chehˇ a ve. Awˬ lawn k'o, yaˇ miˇ ma chi hawˉ hk'aˆ paˍ htaꞈ ga piˇ tuˬ awˬ pon leh helper le, aˬ htaˇ awˬ maˇ ga piˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha te hpanˍ ve, nyi hawˉ hk'aˆ paˍ ve nyi kuˇ yuˬ leh te paˍ ve hawˉ hk'aˆ paˍ awˬ pon yaˇ miˇ ma chi awˬ uiˍ la tuˬ, mvuh la tuˬ, daꞈ la tuˬ G'uiˬsha te a ve pa taw, chi hk'e le awˬ miˇ ma g'a ve teˇ hpaˍ G'uiˬsha yawˇ awˬ pon dawˇ nyi piˇ ve, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ ve yoˬ. Hk'e ve htaꞈ G'uiˬsha yuˬ ceh ve pa taw, oˇ hk'e ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ lehˬ g'a ha lehˬ ve yoˬ. Yeˬ ve yoˬ, awˬ bon g'a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ taw G'uiˬsha yuˬ ceh ve, G'uiˬsha yuˬ ceh piˇ ve nyi kuˇ yehˬ k'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, aˬ htoꞈ ma loˍ le. Maˇ jaˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˇ maˬ k'oˆ laˇ gaˇ ve teˇ maˬ, awˬ tehˬ awˬ na haꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na haꞈ ve k'o, chaw teˇ suhˍ teˇ shaiˍ tiˉ hpehꞈ e tuˬ ve aꞈ k'oˆ ve, awˬ tehˬ awˬ na haꞈ ve k'o, chaw g'a tuˬ ve aꞈ maˇ dawˇ. Liꞈ piˇ haꞈ ve hpehꞈ ve, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ na g'a daꞈ leh haꞈ ve teˇ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ ve. Internet hk'oˆ g'a g'aw ve awˬ lawn teˇ maˬ g'a k'o, chaw haˉ paˍ yehˇ teˇ g'aˇ chi yawˇ yaˇ miˇ ma ehˉ teˇ g'aˇ htaꞈ haꞈ jaˇ ve, yaꞈ hk'aˇ yaˇ miˇ ma oˇ ve chaw mehˆ shiˍ maˇ mawˬ. Mehˆ shiˍ awˬ g'aˇ maˇ cawˬ pa taw maˇ mawˬ puiˉ. Mehˆ shiˍ chi awˬ kaˍ awˬ nu chaw teˇ g'aˇ ve mehˆ shiˍ maˇ keu piˇ k'o, yawˇ maˇ mawˬ puiˉ ve yaˇ miˇ ma chi. Hawˉ hk'aˆ paˍ yehˇ chi yaˇ miˇ ma chi haꞈ jaˇ ve pa taw, yawˇ dawˇ nyi ve, yawˇ dawˇ nyi dawˇ nyi leh hpu kaꞈ ca, hpu kaꞈ ca ca leh g'a laˇ ve teˇ htaˇ, Eˬ, ngaˬ nawˬ ve mehˆ shiˍ mawˬ la tuˬ pon chaw teˇ g'aˇ ve mehˆ shiˍ yuˬ leh nawˬ htaꞈ keu laˇ mehˍ k'oˆ piˇ leh, eˬ k'oˆ leh, chaw teˇ g'aˇ ve mehˆ shiˍ yuˬ leh yaˇ miˇ ma chi htaꞈ keu piˇ ve, keu piˇ leh yaˇ miˇ ma chi mehˆ shiˍ, shu ve mehˆ shiˍ keu leh gu na e ve teˇ htaˇ mehˆ shiˍ mawˬ la ve, oˇ ve teˇ htaˇ yawˇ ve chaw haˉ yawˇ geh laˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ ve chaw haˉ chi mehˆ shiˍ maˇ cawˬ. Awˬ lawn k'o, chaw haˉ ve mehˆ shiˍ chi yuˬ leh yawˇ haꞈ jaˇ yaˇ miˇ haˉ htaꞈ keu piˇ a ve pa taw, yaˇ miˇ ma chi mehˆ shiˍ k'awꞈ mawˬ puiˉ la htaˇ, yawˇ ve chaw haˉ chi yawˇ haꞈ jaˇ ve chaw chi Mehˆ maˇ mawˬ puiˉ a ve law tehꞈ shiˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ mehˆ maˇ mawˬ puiˉ a ve a maˇ heuˆ tehꞈ k'oˆ laˇ ve ceˇ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ chaw haˉ paˍ chi a htoꞈ ma k'oˆ le, Nawˬ mehˆ maˇ mawˬ puiˉ a ve a maˇ heuˆ gaˇ k'o, yaꞈ piˇ nawˬ haꞈ ve chaw htaꞈ nawˬ heuˆ k'ai. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ ve mehˆ shiˍ htaꞈ hk'a dehꞈ a yeˇ taˍ laˇ mehˍ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Nyi ma hk'aˬ ma naˬ tuˬ, nyi ma hk'aw hk'aˬ ma hkanˍ jaˇ le. Haꞈ jaˇ ve yaˇ miˇ haˉ teˇ g'aˇ htaꞈ yawˇ ve mehˆ shiˍ piˇ a leh mehˆ mawˬ la tcuh ve, mehˆ k'awꞈ mawˬ la htaˇ yawˇ htaꞈ maˇ heuˆ-oˬ maˇ haꞈ-oˬ k'oˆ laˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ g'a haꞈ ve, g'a haꞈ ve g'a piˇ-oˬ ve, yawˇ ve mehˆ shiˍ htaꞈ a yeˇ hk'a dehꞈ taˍ leh haꞈ shaˉ laˇ mehˍ tehꞈ k'oˆ piˇ a ve k'oˆ ve awˬ lawn g'a g'aw teˇ yanˇ htaˇ, chaw teˇ hpaˍ hpaˍ haꞈ puiˉ jaˇ. A shaꞈ tanˇ leh haꞈ ve G'uiˬsha haꞈ ve hk'e k'o le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ ve a shaꞈ tanˇ leh haꞈ ve, a shu yawˇ awˬ to awˬ pon maˇ dawˇ nyi leh haꞈ ve, shu po daꞈ la tuˬ awˬ pon ceh tiˉ dawˇ nyi piˇ leh haꞈ ve, chi pa taw hawˉ hk'aˆ paˍ hpehꞈ ve teˇ g'aˇ kaꞈ, a shu yawˇ ve awˬ miˇ ma awˬ pon ceh tiˉ dawˇ nyi piˇ k'o, awˬ miˇ ma kaꞈ a shu yawˇ hawˉ hk'aˆ paˍ awˬ pon ceh tiˉ dawˇ nyi piˇ leh, awˬ tehˬ awˬ na haꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ k'o, hk'aˬ maˇ pyawˬ jaˇ tuˬ le, hk'aˬ maˇ ha lehˬ jaˇ tuˬ le. Yaꞈ hk'aˇ, a shu yawˇ awˬ to awˬ pon ceh tiˉ dawˇ nyi a laˇ k'o lehˬ, mehˆ maˇ mawˬ puiˉ puiˉ ve ngaˬ maˇ heuˆ k'oˆ laˇ k'o, hk'aˬ maˇ nyi ma naˬ tuˬ cawˬ le. Chi pa taw G'uiˬsha yuˬ ceh ve yehˬ k'a k'oˆ ve chi, awˬ tehˬ awˬ na teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ hk'a dehꞈ haꞈ daꞈ ve yehˬ k'a g'a hpehꞈ piˇ ve yoˬ. Nyi ma teˇ maˬ k'o, teˇ g'aˇ awˬ hk'oˆ teˇ g'aˇ ka tiꞈ yeˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Shaˉ caˆ yeˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le k'o, chi awˬ G'uiˬsha yuˬ ceh a ve, awˬ hpawˇ miˇ ma heuˆ daꞈ k'o, chaw G'uiˬsha te a ve kanˉ hpehꞈ pa taw, hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ g'aˇ leh awˬ miˇ ma teˇ g'aˇ tiˉ yoˬ. Yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ leh hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ g'aˇ tiˉ yoˬ. Chi ve a suh law hk'a te g'a heuˆ ve chi, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve, chi awˬ hpehˇ tcuh a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ yuˬ hpaˆ maˇ hpehꞈ. Chi htaꞈ hpaˆ daꞈ k'o lehˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ hawˍ ve pa taw, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ hawˍ ve pa taw, chi awˬ ka tiꞈ maˇ yeˬ-o ve, teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ maˇ hpehꞈ k'ai g'a-o. G'uiˬsha yuˬ ceh ve maˇ heˆ-oˬ. Ka tiꞈ hk'a dehꞈ yeˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Meuˇ pu lonˉ hpawˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve tawˇ hkawˇ g'a k'oˆ k'o, ka tiꞈ yeˬ ve k'oˆ chi awˬ moˍ neˇ k'oˆ a nyi loˬ k'oˆ ve naˉ, suhˆ puiˉ tuˇ k'oˆ a g'a ngawˉ a leh, g'a ngawˉ htaˇ awˬ k'o lehˬ, suhˆ puiˉ tuˇ maˇ hpuiˇ baˬ ve, suhˆ puiˉ tuˇ maˇ suh ceh yawˇ kaꞈ ngawˉ suh ve yoˬ k'oˆ ve hk'e le. Ka tiꞈ teˇ ceuˬ chi awˬ suh law hk'a te g'a yeˬ piˇ ve yoˬ mehˍ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o hk'e leh, ngaˬ hui heuˆ tuˬ ve dawˇ taˍ ve chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ htaꞈ yaꞈ nyi k'o date te ve naˉ neˬ le, date te ve, mawˬ daꞈ ve awˬ baˬ awˬ mawˬ daꞈ ve kaꞈ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ co-e chi awˬ lawn k'o, teˇ g'aˇ ve awˬ lawn teˇ g'aˇ hk'a dehꞈ shiˍ tuˬ loˍ ve, yawˇ ve awˬ lawn ngaˬ shiˍ leh ngaˬ na g'a tuˬ loˍ ve, ngaˬ ve awˬ lawn yawˇ shiˍ leh yawˇ na g'a tuˬ loˍ ve, oˇ hk'e maˇ heˆ k'o heuˆ daꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o, teˇ g'aˇ ve lawn teˇ g'aˇ k'awꞈ shiˍ la htaˇ nawˬ chi hk'e ve law oˇ hk'e ve law k'oˆ leh, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. Maˇ na g'a daꞈ ve k'o yehˬ k'a hpaˆ daꞈ e ve. Chi pa taw, awˬ lawn peu awˬ chawˇ te ve naˉ, date ve k'oˆ ve chi awˬ lawn peu awˬ chawˇ te, awˬ chawˇ te nyi ve, awˬ chawˇ te ve nyi ma cawˇ la awˬ k'o lehˬ, haꞈ hkawˇ yaw daꞈ a ve naˉ, haꞈ hkawˇ yaw daꞈ ve, naꞈ uˉ te daꞈ ve, na g'a daꞈ leh hawˍ daꞈ a la awˬ k'o lehˬ, teˇ pawˆ lehˬ chaw mawˇ tcuh kaꞈ a juˇ a k'awꞈ cuˇ a leh teˇ pawˆ k'awꞈ na leh awˬ hk'aw leh, k'awꞈ tehˬ na heuˆ k'ai ve. Chi ve teˇ hk'ehꞈ peuˬ teˇ hk'ehꞈ ngaˬ hui k'ai tuˬ loˍ ve, teˇ hk'ehꞈ peuˬ teˇ hk'ehꞈ ngaˬ hui maˇ te aˉ ceh ceh le. Awˬ chawˇ te daꞈ ve, naꞈ uˉ te daꞈ ve, teˇ g'aˇ law teˇ g'aˇ na g'a daꞈ tuˬ awˬ chawˇ te daꞈ ve maˇ te g'aˇ te leh, teˇ pawˆ tiˉ heuˆ daꞈ k'ai ve chaw teˇ hpaˍ chi yehˬ k'a maˇ pyawˬ. Awˬ chawˇ hk'a dehꞈ te daꞈ peuˬ k'o, chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ haꞈ hkawˇ k'awꞈ yaw daꞈ propose te k'oˆ ve le, k'awꞈ yaw daꞈ, k'awꞈ yaw daꞈ leh hk'a dehꞈ haꞈ daꞈ peuˬ aˉ k'o lehˬ, awˬ liˇ, liˇ sha liˇ bon liˇ shiˉ liˇ, chaw liˇ vaˇ liˇ a hawˍ ve k'aw tcuh kaꞈ a juˇ na leh heuˆ a k'o, chi ve awˬ maˇ heuˆ sheˍ htaˇ kaꞈ na g'a daꞈ ve yoˬ. Heuˆ a laˇ k'o leuˉ leh k'awꞈ na g'a daꞈ k'ai ve yeˬ ve yehˬ k'a hpehꞈ la ve yoˬ. G'awˆ mawˬ chiˆ lehꞈ ve te k'o lehˬ, shawˉ hoˉ ve ceh tiˉ cawˬ ve pa taw, g'awˆ mawˬ chiˆ lehꞈ ve taˇ te le. Awˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o hk'e leh, chi hk'e te-oˬ ve yoˬ k'oˆ kaꞈ, a yeˇ uiˍ ve chaw, a dawˇ kaꞈ dawˇ cawˇ ve yoˬ, haꞈ kaꞈ haꞈ ve yoˬ, hpehꞈ kaꞈ hpehꞈ gaˇ ve yoˬ k'oˆ htawˇ, G'uiˬsha ve awˬ yanˇ htaꞈ g'a law ve yoˬ le. G'uiˬsha ve awˬ yanˇ maˇ gaˬ k'o, G'uiˬsha yuˬ ceh ve k'oˆ ve chi maˇ hpehꞈ g'a. Nawˬ hk'aˇ nawˬ te gaˇ ve hk'e te-a ve, G'uiˬsha yuˬ ceh ve maˇ k'oˆ, awˬ lawn k'o Aˍbraˍhanˍ leh Saˍraˆ dawˇ cawˇ leh Haˍgaˍraˆ htaꞈ heuˆ-a ve paw la ve Iˉsaˍmeˍlaˆ, G'uiˬsha yawˇ ve yaˇ maˇ shawˍ, yawˇ ka tiꞈ shaˉ caˆ yaˇ maˇ shawˍ, Aˍbraˍhanˍ ve awˬ shiˉ awˬ ka piˇ tuˬ ve chaw G'uiˬsha maˇ shawˍ piˇ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve awˬ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ, yawˇ hk'aˇ yawˇ te-a ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha geh bon lawˬ leh G'uiˬsha ve awˬ yanˇ maˇ gaˬ gaˬ ngaˬ hui maˇ g'a maˇ cuˇ te-a ve teˇ hpaˍ k'oˆ ve chi awˬ maˇ hpehꞈ law le. Yaˇ paˍ yehˇ chi teˇ g'aˇ heuˆ gaˇ jaˇ pa taw maˇ g'a maˇ cuˇ te heuˆ-a ve teˇ hpaˍ, yaˇ miˇ ma chi teˇ g'aˇ heuˆ gaˇ jaˇ ve pa taw maˇ g'a maˇ cuˇ te heuˆ-a ve, maˇ g'a maˇ cuˇ te k'oˆ ve teˇ htaˇ le, teˇ g'aˇ teˇ k'ai htaˇ nyiˇ beh piˇ ve laˇ, mehˆ k'o shaˉ haꞈ te piˇ ve laˇ le, laiˉ ceuˬ te piˇ ve awˬ hk'aw lo heuˆ-a ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ, G'uiˬsha yuˬ ceh mehˆ leh teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ hpehꞈ k'ai maˇ g'a law le. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve awˬ yanˇ hk'a leh g'a law ve, yeunˇ hkanˍ leh g'a law ve, Liꞈ hpu hk'aw g'a mawˬ ve Yaˍkoˆ teˇ g'aˇ hk'e k'o le, Raˍhkeˍlaˆ k'oˆ ve yawˇ haꞈ jaˇ ve, yaˇ miˇ ma chi yawˇ haꞈ jaˇ ve, yawˇ heuˆ gaˇ jaˇ ve, yaꞈ taw awˬ maˇ muiˬ ve suhˍ hk'awꞈ gaˬ leh k'awꞈ g'a htaˇ, Leˉaꞈ k'awꞈ g'a ve maˇ k'awꞈ hpehꞈ-o maˇ heˆ sheˍ. Raˍhkeˍlaˆ heuˆ gaˇ jaˇ ve teˇ pawˆ suhˍ hk'awꞈ maˇ k'awꞈ muiˬ ve, 14 hk'awꞈ hk'a leh law htaˇ yawˇ heuˆ gaˇ jaˇ ve g'a ve. Chi pa taw leh ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha ve awˬ yanˇ kaꞈ g'a law ve yoˬ. Haꞈ ve, haꞈ jaˇ leh maˇ peuˬ le. haꞈ jaˇ-oˬ ve pa taw, na g'a daꞈ jaˇ-oˬ ve pa taw hpehꞈ-oˬ taˇ dawˇ sheˍ. G'uiˬsha ve awˬ yanˇ htaꞈ kaꞈ g'a lawˬ ve law k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ leh, awˬ leh meuˇ ve teˇ maˬ lehˬ, yehˬ k'a ca ve kaꞈ bon g'a lawˬ ve yoˬ le. Yehˬ k'a ca ve bon g'a lawˬ ve yoˬ le. Huiˉ vuiˬ ve htiˍ htoˇ ve hk'e yoˬ le. Bon maˇ lawˬ k'o, hk'aˬ hk'e hpehꞈ tuˬ na ngaˬ hui ca k'oˆ maˇ g'a ve, shiˍ daꞈ ve meuˇ daꞈ ve maˇ hui shiˍ htaˇ k'o teˇ ceuˬ, hui peuˬ k'o teˇ ceuˬ te puiˉ ve kaꞈ, hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ ceuˬ yoˬ le. Chi pa taw leh, yehˬ k'a ca ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ chaw yaˇ laiˉ g'aˇ k'oˆ ve naˉ, hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ g'aˇ nawˬ yaˇ haˉ yaˇ miˇ haˉ hpehꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ, nawˬ k'oˆ ve yaw ve hk'e le nawˬ hk'a lehˬ, nawˬ hk'oˆ hk'a leh na leh haꞈ laˇ k'o nawˬ daꞈ jaˇ-oˬ dawˇ k'o hk'a leh, oˇ ve lehˬ nawˬ hui daꞈ a peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o kaꞈ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ. Chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ hpehꞈ a ve awˬ yanˇ, nawˬ ve chaw haˉ nawˬ ve yaˇ miˇ haˉ hpehꞈ htaˇ kaꞈ nawˬ k'oˆ hkawˇ maˇ na leh gu maˇ g'a pa maˇ g'a ve, heuˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o pa g'a tuˬ taˇ dawˇ nyi k'oˆ ve. Heuˆ peuˬ a laˇ k'o le, hk'aˬ hk'e ceh ceh le, heuˆ peuˬ a laˇ k'o, aˉ hk'aw lo TV awˬ ha nyi kuiˬ hk'aw remote, remote nyiˉ ve chi teˇ maˬ nyi chehˇ ve, awˬ miˇ ma chi teˇ maˬ nyi chehˇ ve, yaꞈ hk'aˇ awˬ hpawˇ oˇ boˇ shiˍ hteˇ ve nyi gaˇ ve, boˇ shiˍ hteˇ ve ciˉ pa laˇ nyi k'oˆ kaꞈ maˇ g'a-oˬ ceˇ nawˬ. K'oˆ gaˇ ve heuˆ peuˬ a laˇ k'o TV ve channel le teˇ nyiˇ shehˆ pa tuˬ ceh kaꞈ nawˬ te maˇ g'a-oˬ k'oˆ ve, maˇ hui sheˍ htaˇ pa tuˬ loˍ ve. Maˇ hui sheˍ htaˇ nawˬ maˇ pa g'a te, a yehˇ yehˇ k'oˆ hui a, a yehˇ yehˇ gu hui a, a yehˇ yehˇ maˍ hui a k'oˆ paˍ hk'a peu-eˬ lehˬ, yaꞈ nyi mehˆ g'uiˬ awˬ chi te caˇ chehˇ ve chaw teˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Hpehꞈ maˇ g'a-oˬ ve, heuˆ hk'awꞈ nawˉ k'o gu ve pa ve k'oˆ chaw hpehꞈ maˇ g'a-oˬ. Teˇ naꞈ htaˇ k'oˆ g'a gu g'a pa g'a ve kaꞈ, heuˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o k'awꞈ hpuiˇ mehˍ tuˬ vaˇ htehˉ k'awꞈ tawˆ shuˉ ve hk'e yoˬ. Heuˆ peuˬ a laˇ k'o, oˇ awˬ hk'aˇ pyeˍ ceh k'awꞈ te k'ai ve awˬ lawn k'o, yawˇ g'a-oˬ ve pa taw, hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ ceuˬ kaꞈ chi hk'e hpehꞈ puiˉ a ve pa taw kaꞈ, shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Teˇ naꞈ htaˇ ve awˬ liˇ chi pa g'a tuˬ haˍ jaˇ ve, heuˆ a leh pa heuˆ a k'oˆ ve tiˉ k'o maˇ hpehꞈ g'a ve k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taꞈ. A ciˉ pa taw aˬ htoꞈ ma te tuˬ ve bon lawˬ. Awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hawˍ ve, ngaˬ ve awˬ ceh g'a tuˬ bon lawˬ. Liꞈ hpu hk'aw bon lawˬ ve yoˬ le. Iˉcaˆ htaꞈ awˬ miˇ ma ca piˇ tuˬ awˬ pon, Aˍbraˍhanˍ ve awˬ ceˬ paˍ Eˇlaˍsaˍ lehˬ, ngaˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ ve yaˇ paˍ ve awˬ miˇ ma hpehꞈ tuˬ ve chaw teˇ g'aˇ k'o, ngaˬ ve kaˍ laꞈ oˇ htaꞈ iˉ kaˆ nyiˉ taw laˇ tuˬ ve le. Chi hk'e te laˇ tuˬ ve, oˇ hk'e te laˇ tuˬ ve, G'uiˬsha nawˬ gu laˇ k'oˆ leh bon lawˬ ve, bon lawˬ ve hk'e hk'a caˆ hpehꞈ la ve le Reˍbeˍkaˆ. Oˇ ve pa taw leh, Eˇlaˍzaˍ chi kaꞈ Reˍbeˍkaˆ htaꞈ shiˍ laˇ leh Iˉcaˆ htaꞈ yehˬ k'a taˍ tcuh piˇ ve yoˬ k'oˆ ve g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve ngaˬ hui bon lawˬ tuˬ ve ngaˬ hui ve awˬ hpawˇ ngaˬ hui ve awˬ miˇ ma hpehꞈ tuˬ maˇ hpehꞈ tuˬ ve k'oˆ ve chi kaꞈ, awˬ yanˇ yuˬ a leh bon g'a lawˬ tuˬ ve, chi hk'e hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ, oˇ hk'e hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ ve, taˇ heꞈ chi hk'e maˍ laˇ tuˬ k'oˆ leh G'uiˬsha k'oˆ piˇ leh lawˬ kaꞈ g'a ve pa taw bon lawˬ tuˬ loˍ ve chi pa taw, G'uiˬsha yuˬ ceh ve yehˬ k'a, G'uiˬsha yuˬ ceh ve nyi kuˇ k'oˆ ve chi awˬ tehˬ awˬ na haꞈ ve g'a hpehꞈ ve, ka tiꞈ kaꞈ g'a yeˬ ve, k'o, teˇ hk'ehꞈ peuˬ teˇ hk'ehꞈ g'a k'ai ve naˉ leh awˬ chawˇ te ve, chaw yaˇ miˇ hk'aw yaw daꞈ ve, Liˇ shaˍ liˇ bon liˇ shiˉ liˇ mvuhˇ liˇ miˬ liˇ htaꞈ hawˍ ve hk'a leh laꞈ k'awꞈ toˆ heuˆ ve k'ai ve, k'o G'uiˬsha ve awˬ yanˇ, G'uiˬsha piˇ laˇ ve, G'uiˬsha heuˆ tcuh laˇ ve, G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ yanˇ g'a lawˬ hk'e bon kaꞈ g'a lawˬ ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui te ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve yehˬ k'a chi G'uiˬsha yuˬ ceh laˇ ve yehˬ k'a yoˬ. Ngaˬ hui ve nyi kuˇ awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ hpehꞈ pa taw, yaꞈ nyi Valentine Day haꞈ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ nyi awˬ hk'aw lo maˇ heuˆ daꞈ daꞈ e te leh awˬ hk'aw leh, hawˍ tehˬ lo leh teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ca zuhꞈ leh ca pyawˬ ve chaw teˇ hpaˍ-oˬ, a shu yawˇ ve yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ leh, G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve htaꞈ maˇ te leh, awˬ tehˬ awˬ na ve haꞈ leh awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha yuˬ ceh laˇ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ la piˇ-oˆ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Teˇ haˉ maˬ gawˬ lehˬ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ g'a zuhꞈ g'a jehˇ hpehꞈ ve hk'e, yaꞈ shawˉ naꞈ daꞈ jaˇ ve mvuhˇ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo g'a nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ taˍ peuˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, ha pa nyiˇ maˬ teˇ maˬ ve 14 nyi teˇ nyi shiˉ peuˬ ngaˇ nyi kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve chaw awˬ nyi tehꞈ kaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ chaw teˇ hpaˍ hpaˍ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Yehˬ k'a ca ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh yaꞈ shawˉ ngaˬ hui bon hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve pa taw, awˬ tehˬ awˬ na haꞈ daꞈ leh awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha yuˬ ceh leh, awˬ tehˬ awˬ na awˬ bon g'a ve teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ, G'uiˬsha nawˬ ga laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ geh bon lawˬ ve yoˬ. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ htaꞈ luˬ tuˬ hpaˆ tuˬ hpehꞈ chehˇ ve, beˬ ve lawˇ ve haiˬ ve meuꞈ ve pehꞈ ve tzuhˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ ve hk'aw yuˬ pon laˇ sheˍ tehꞈ lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi awˬ pon a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, a shaꞈ hu ve kanˉ laiˉ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a te k'ai tuˬ cawˬ ve pa taw, ngaˬ hui ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aw ve naˬ ve luˬ ve shonˇ ve mehˆ shiˍ mawˬ maˇ g'a ve kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw, g'a naˬ g'a gawˬ ve awˬ ceuˬ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh haꞈ shaˉ laˇ sheˍ, shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ, uˉ peunˍ laˇ sheˍ. G'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve htaꞈ coˇ caˇ leh te ve hk'e ngaˬ hui loˍ chehˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ, yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ keunˍ daꞈ ve hk'e G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ yaꞈ nyi awˬ pon G'uiˬsha geh bon lawˬ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha geh lawˬ hkawˇ chehˇ htaˇ, yawˇ hui ve naˬ kuiˬ gawˬ kuiˬ htaꞈ gu na-e piˇ sheˍ. Teˇ g'aˇ g'aˇ ha lehˬ leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ k'o, yawˇ hui ve chiˇ mvuh hkawˇ G'uiˬsha geh gaˬ leh awˬ shaˉ hawˉ ve tanˇ tuˬ hpehꞈ tcuh piˇ sheˍ. Teˇ g'aˇ g'aˇ ca dawˇ maˇ tawˆ leh dawˇ haˍ leh hpehꞈ bawˬ leh dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ leh G'uiˬsha geh bon lawˬ htaˇ, Yawˇ g'a hpoˇ chehˇ ve yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn laiˉ ceuˬ ve awˬ hk'aw lo haˍ kuiˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha ga piˇ ve awˬ hawˉ lo ponˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha nawˬ haꞈ shaˉ piˇ sheˍ. Chaw mawˇ g'a hpehꞈ ve a poˍ a pi teˇ g'aˇ le le co zuhˬ ha zuhˬ ve geh teˇ geh caˇ mehˍ ve zuhꞈ mehˍ ve chehˇ sha puiˉ ve awˬ bon hk'awꞈ caˉ leh piˇ laˇ sheˍ. Mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ chi miˬguiˬ hk'oˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ awˬ g'aˇ maˇ uiˍ leh, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ nyi leh g'aˇ va chehˇ htaˇ G'uiˬsha ga piˇ ve awˬ bon hawˉ lo teˇ nyi pon teˇ nyi biˇ lawꞈ ve awˬ bon hk'a biˇ gaˬ la tcuh laˇ sheˍ. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ hteˇ maˇ cawˇ maˇ daꞈ maˇ kehˬ ve hk'aˇ suh a shaꞈ maˇ teꞈ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ henˇ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve pa taw, na g'a daꞈ ve baˆ hpehꞈ daꞈ awˬ ceuˬ te leh teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ hpehꞈ la tuˬ, yehˬ k'a ha leh dawˇ sha ve hk'a biˇ cawˬ ve hk'e yehˬ k'a teˇ geh jehˬ daꞈ leh te ve kanˉ teˇ ceuˬ le hk'aw uiˍ la daꞈ la hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ, yehˬ k'a teˇ hpaˍ hk'oˆ bon naꞈ laˇ-oˬ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve, yaˇ paˍ yaˇ miˇ ehˉ teˇ g'aˇ le le geh kaꞈ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh, shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ ve hk'aw lo teˇ nyi kehˉ teˇ nyi uiˍ la tcuh laˇ hk'e, henˇ chehˇ jawˬ chehˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ shiˍ la puiˉ la tuˬ G'uiˬsha bon naꞈ laˇ sheˍ. Kanˉ te chehˇ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ htawˇ yaꞈ k'aw maˇ g'a yaꞈ k'ai tuˬ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ sheh k'ai laˇ sheˍ. Yehˬ k'a teˇ maˬ awˬ hk'aw hk'a chehˇ taˍ ve yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha ve bon hawˉ lo yaꞈ nyi teˇ nyi htaꞈ ponˬ k'ai tcuh laˇ tuˬ maˇ k'oˆ, a htoꞈ ma hpehꞈ la tuˬ ve ngaˬ hui maˇ shiˍ htawˇ G'uiˬsha hk'a peu-eˬ mawˬ taˍ shiˍ taˍ pa taw teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ ve hawˉ lo, kawˇ tuˬ dawˇ ha tuˬ htaꞈ ponˬ ve hk'e te tuˬ cawˬ ve kanˉ htaꞈ te tawˆ leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ te tawˆ piˇ g'a ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. A menˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Teˇ co-e teˇ